Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Anou al get bann tit. Izrael ek Hamas inn dakor lor enn premie plan pou aret lager apre 2 an. De premie pwin ki pe demann liberasion bann otaz ek bann prizonie e ki Izrael osi tir so bann militer depi dan Gaza. CEB pe lans enn sistem alert par kod kouler, ver, zonn ek rouz, ki pou indik rezerv kouran. Sa bann linformasion la pou disponib lor TV, rezo sosio ek par SMS lasemenn prosenn. Plis soutien bann SDF, gouvernman pe travay pou met an plas enn mezon de tranzision ek fasilit akse a bann lozman sosial. Minis Ashok Subron inn zwenn bann ONG ki okip bann SDF azordi. Ekrivin ongrwa Laszlo Krasznahorkai, 71 an, inn gagn Pri Nobel Literatir pou so travay vizioner ki travers bann frontier pou selebre lar. Lanbasader kiltir Zoulou, bann lezander Ladysmith Black Mambazo pou lor lasenn dan Moris, masterclass, konser ek rankont apartir le 2 novam. Apre 2 an lager, Izrael ek Hamas inn dakor pou enn sese-lefe dan Gaza dan kad plan Donald Trump ki viz pou fer lape dan sa rezion la. Sa akor la pe demann liberasion 20 dernie otaz izraelien ki dan Gaza, an esanz 2000 prizonie palestinien. Shezad Juman, Cynthia Moutou. Bann manifestasion spontane de zwa finn eklate dan labann de Gaza, notaman a Khan Younis, dan lesid teritwar. Enn lakor sese-lefe dan Gaza, ansam avek liberasion bann otaz, finn konklir pandan bann negosiasion ki finn fer dan kad enn plan ki finn soutenir par prezidan amerikin Donald Trump. I was just dealing with people from the Middle East, Arab people and other people, on the potential peace deal for the Middle East. Peace for the Middle East, that's a beautiful phrase, and we hope it's gonna come true. Li finn salie enn avanse mazer ki viz a met fin a 2 zane de ger destriktris dan teritwar palestinien. Donald Trump finn dir se enn gran zour pou lemond arab e mizilman, pou Izrael, pou tou bann nasion larezion e pou Lamerik. E li finn osi kalifie levennman de istorik e san presedan. Mouvman Hamas finn egalman rezwir li de sa lakor la ki pe met fin a lager. Premie minis izraelien Benjamin Netanyahu inn dir zordi ki lakor la pou rant an viger kan li finn fini aprouve par kabine. Dan Tel Aviv, lazwa ti palpab. Enn mama pa ti kapav aret so bann larm, so garson ki an kaptivite depi 2 zan, fer parti bann premie otaz ki pou libere. They're coming back. Matan is coming back. I can't breathe. I can't breathe. I can't explain what I'm feeling. It's crazy. مبعوثين مهمين جدا. Enn moman profon soulazman, enn reisit diplomatik mazer. Finn ena boukou reaksion internasional depi lanons sa lakor la ant Izrael ek Hamas. I strongly welcome the news that a deal has been reached. Premie faz sa plan la, ki finn aksepte par toulede parti, prevwar liberasion progresiv bann otaz ki detenir par Hamas ek osi retre par etap larme izraelienn depi bann de Gaza. Se enn tre gran viktwar diplomatik ki pou permet bann ed imaniter rant dan Gaza ek lans so rekonstriksion. Reaksion minis dezafer etranzer, Ritesh Ramphal, selon li, sa akor la pe ouver bann loportinite pou kreasion Leta palestinien. Nou ekout minis dezafer etranzer. Se enn tre gran viktwar diplomatik e mo bizin felisit tou bann parti ki finn ede pou ki nou konkretiz sa lakor de pe. E la, nou atann ki tre vit, biensir, bann troup izraelien retir zot de labann de Gaza, e osi, nou atann osi, de lot kote, ki ena liberasion de bann otaz, e nou pe atann ki tre vit bann led imaniter kapav gagn akse dan labann de Gaza pou ed bann dimoun, bann viktim. E osi, pa bliye ki Moris finn touzour amenn enn konba pou ki nou rekonet Leta de la Palestinn akote d'Izrael, e nou atann ki sa proze la konkretize o pli vit posib. Nou finn osi gagn reaksion observater politik Jean-Claude de l'Estrac e Ahmad Abdullah depi mouvman Together for Palestine, toulede inn koz lor linportans pou respekte sa lakor la. Akey sa avek boukou de soulazman, nou osi, e lemond antie pe akey sa avek soulazman. Dayer, la chef de la diplomatie européenne finn kalifie sa de réussite diplomatique majeure. Et après 2 ans de massacre, maintenant, et le travail commence maintenant. Il faudra reconstruire Gaza, apporter de l'aide humanitaire, l'aide médicale et aussi guérir les blessés. Maintenant, le gouvernement mauricien aussi finn touzour a kote de bann pep oprime, finn pran enn pozision bien ferm tre resaman e finn vot bann fon ki bizin sinbolikman pou vinn an ed a la popilasion palestinienn, e mo sir ki sa finn aport so pwa. C'est un résultat collectif, hein. Bien entendu, il y a le rôle leader de Trump, sur tous ses moyens, sur tout le rapport de force qu'il a établi pour obtenir ce résultat, mais il a eu aussi le soutien plus largement du monde arabe et des pays comme le Qatar, l'Égypte, ainsi de suite. Alors, tout le monde est dans la première phase, tout le monde est dans la phase de soulagement et de réjouissance, et c'est bien ainsi. Mais je pense que chacun mesure bien que tout ça reste néanmoins extrêmement fragile. Du coup, plus personne ne parle de l'ambition première d'une paix dans la Palestine en deux États, un État palestinien et un État israélien. Personne ne mentionne cela parce que c'est pas le moment de l'évoquer, mais ça reste néanmoins le point central de la cause palestinienne, c'est la création d'un État palestinien. En ce moment, je n'ai pas entendu un commentaire évoquer cette question jusqu'ici. Et pourtant, c'est la question cruciale. E bann travay konstriksion lor bann infrastriktir ki'nn andomaze dan Agalega pandan pasaz siklonn Chido inn preske termine. Enn delegasion depi l'Outer Island Development Corporation ti dan lil, zot inn rantre, nou fer enn pwin. An desam lane dernier, lil di Sid ti bien afekte par siklonn Chido. 10 mwa apre, santie rekonstriksion la pe kontigne, bann travo pe fer pou laplipar par bann zenn Agaleen. Dan mo lekip, mwa ena sis dimoun. Nou sanz bann tol, nou fer fo plafon, nou sanz bann dibwa ki andomaze. Nou gagn lasans montre nou valer, nou kouraz, ki nou ena, nou kontan travay. Pe fer tou pou ki kapav konplet bann reparasion avan sezon siklonn. Bann zenn la, zot pe repar lakaz e pe gagn bon soutien e travay la pe fer a mervey, kouma nou kapav dir. E la, nou ena pou rant dan kote fo plafon, et cetera. E disi lafin, ver le 15 novam, nou pe termine isi. Bizin dir preske fini, mazorite bann lakaz fini repare, sekirize avan sa peryod siklonik ki pe vini. Bann reprezantan Outer Islands Development Corporation ti resaman dan lil pou konstat lavanse bann travo ek pou diskit osi bann perspektiv devlopman avek bann abitan. Sa deplasman dan Agalega la fer swit a mision ofisiel Deputy Prime Minister Paul Bérenger an avril dernie. Depi sa vizit interministeriel la, diferan departman finn deplase an mision dan lil, notaman MNI, Ministry of Housing, WMA, CEB, e nou ti santi ki li ti inportan ki nou vinn dan lil e explik a lapopilasion kifer nou bizin fer sa bann travay la. Nou osi profit sa mision la pou fer enn evaliasion de bann operasion dan Agalega. Vizit la finn osi marke par inogirasion enn zardin zanfan dan lil. E CEB pe travay pou met an plas enn sistem inpe parey kouma kan ena siklonn dan Moris, baze lor rezerv elektrisite an kod kouler, ver, zonn ek rouz. Sa sistem la pou an plas apartir lasemenn prosenn ek kod kouler la, li pou vizib lor bann diferan media, kouma lor televizion, par SMS ek lor bann rezo sosio. Cynthia Moutou pe dir nou plis lor sa sistem la. Inform bann konsomater nivo rezerv an kouran, Nouvo sistem alert CEB, li pou baze lor bann kod kouler. Lorski kouler la li ver, savedir ki CEB ena enn rezerv satisfezan an enerzi elektrik e kapav asir enn distribision adekwat a bann konsomater. Kan ena enn alert zonn, savedir ki bann rezerv la zot pros di sey kritik. Nou pa ankor rant dan sey kritik, nou pe touzour kapav donn dimoun kouran, nou pe touzour kapav manage lademann an elektrisite, me nou pe demann lapopilasion, kan nou pe an zonn, de pran sertenn dispozision, det plis responsab kan zot pe servi kouran. Par exanp, si zot ena kelke bann lalimier ki zot pa pe servi, zot kapav tengn sa bann lalimier la. Si zot kapav regle mem zot aircon ant enn tanperatir ant 24 ek 26 degre, e debrans sertenn bann laparey ki zot pa pe servi, parski sa bann laparey la, malgre ki zot pa pe servi, me zot konekte avek priz kouran, zot touzour konsom kouran. Rouz sinifie danze, avek risk delestaz, setadir koupir. Pou kapav evit enn sitiasion de delestaz, kan nou dan enn zonn rouz, nou pe demann lapopilasion tengn zot aircon, si zot kapav fer li. Si zot kapav tengn tou bann lalimier ki zot pa pe servi dan zot lakaz, zot fer li. Pa servi bann laparey ki konsom boukou kouran pandan sa ler de pwint, sirtou ant 18h30 a 21h. Si zot kapav evit met zot loto elektrik charge pandan sa peryod la. Tou sa bann mezir la, li pou ed CEB pou kapav bes so demann. Mo bizin azoute osi, kan nou pou an rouz, nou pou solisit led de sertenn bann gro konsomater di CEB, tel ke bann otelie, bann indistri, bann malls. Donk, nou pou demann zot zot sipor e zot soutien pou ki zot kapav fourni zot prop konsomasion an kouran e pou ki zot kapav alez lademann di CEB. Pou inform bann konsomater, plizier sipor mediatik pou servi, televizion, radio ek rezo sosio, entre autres. Dan enn santie lor Montagn Tourel dan Tamarin, ena bann iregilarite dan bann norm konstriksion. Promoter la pe fer bann travay akot pe fer bann lafouy. Apre enn vizit azordi gramatin, Konsey Distrik Rivier Nwar inn demann ki aret fer bann travay. Minister Lanvironnman pa an prezans okenn demann de permi pou sa bann travo la. Donk, nou finn met District Council Rivier Nwar okouran de lasitiasion e District Council pe pran bann aksion ki bizin a zot nivo. Enn zour apre notifikasion Junior Minister Lanvironnman, bann zafer finn koumans aktive lor sa parti Montagn Latourel dan leker Tamarin. Zordi gramatin, promoter finn anpes lakse a nou lekip tournaz. Marguerite Heights Limited finn otorize pou ranz 15 vila, 14 finn konplete, se konstriksion 15em vila lor enn parti montagn ki finn debleye ki pe sisit bann reaksion. Selon nou linformasion, bann travay ki pe fer isi pa dan reg. Depi lwin, nou finn swiv sa rankont ant ofisie District Council ek promoter la. Enn demi-er apre, ofisie planning finn soumet so rapor ek finn servi enn stop order. Mwa, mo finn fer mo bann inspekter al verifie, efektivman, ena enn devlopman ki pe fer akote Legend Hill, Latourel, e mo finn gagn rapor ozordi mem ki nou konstate ki ena enn devlopman ki pa an konformite ek planning wise, e nou pe servi enn stop notice, nou pe dir enn stop order, travay pou bizin arete, ziska ki aplikan fer so bann aplikasion, e la, toutswit, nou pe fer servi enn stop order. Larezion, se enn plas kot pou bizin prezerve, ena bann restricted area, me malerezman, bann promoter, zot servi tou kalite mwayin pou fer bann devlopman san reflesi ki so konsekans pou prezerv sa rezion la, mo pou fer tou, e mo pa pou toler nanye. Stop order finn rant an viger zordi lazourne. Ti ena deziem konsiltasion ant minis Ashok Subron ek bann asosiasion ki travay avek bann SDF. Mank eberzman, pena swivi pou bann zenn, se bann challenge ki lotorite fer fas. Atraver dialog ki ti ena zordi, bann lotorite pe propoz pou zet enn baz pou fer inklizion. Bann detay avek Chatendra Sitia. Ashok Subron ek Junior Minister Kugan Parapen finn ekout bann reprezantan plizier lasosiasion pandan enn deziem reynion konsiltasion avek bann akter angaze opre bann dimoun san abri. Obzektif, pli konpran bann realite lor terin ek trouv bann solision konkre, parski si bann sif ofisiel pe evok 151 san abri, bann asosiasion ziz sa nonb la larzman souzestime. Zot rapel osi ki bann fam osi konserne ki bann zom, alor ki bann striktir lanwit adapte a zot sitiasion pa existe. Lot problematik, absans swivi pou bann zenn ki sorti depi bann abri enn fwa zot mazorite atin. Junior Minister pe propoz kreasion de enn abri tranzitwar pou evite ki zot livre a zot mem. Minis Ashok Subron finn de so kote reafirm so langazman pou integre bann sanzabri lor rezis sosial nasional pou fasilit lakse a bann lozman sosial. Me san kart idantite, bann demars res touzour difisil. Bann konsiltasion pou kontigne avek lezot akter pou kre enn platform komin ek poz bann baz de enn politik inklizion dirab. Dan bann nouvel deor, dan Madagaskar, Prezidan Andry Rajoelina pe kontign bann konsiltasion apre ki linn zwenn bann lantrepriz, de bann o fonksioner ek bann sef de legliz lasemenn dernier. Yer, linn zwenn bann zenn ek bann seki dan domenn kiltirel ek osi bann zournalis. Lobzektif, elabor bann solision fas a bann problem. Gen Z, de zot kote, pe boykot bann rankont avek prezidan malgas. Hongrois László Krasznahorkai ena 71 an, linn gagn pri Nobel literatir pou so bann travay. Komite ki inn dir ki linn gagn sa pou so lev fasinant ek vizioner ki dan enn ter apokaliptik inn reafirm pouvwar de lar. Enn sima ki fiab lor emision karbonn pou lor marse biento. Kolos Slag Cement, li adapte a bann gran proze infrastriktirel e pou bann konstriksion bann lakaz. Sa sima la, li pou 6 roupi pli ser. Bann detay avek Madvi Jagannath. Se dan so lantrepo ki trouv dan Mer Rouge ki finn fer lansman ofisiel de Kolos Slag Cement. Sa prodwi la ena enn lanprint karbonn boukou pli feb ki siman tradisionel. Kolos pe resi fer enn prodwi dirab zordi vinn abordab. Nou pe pozisionn li a apepre 6 roupi pli ser, enn poket sima de 25 kilo ki enn poket tradisionel normal. Enn sima, mo bizin dir, pli performan, pli dirab, pli responsab. Fabrike avek dese resikle de fabrikasion dasie, sa siman la li rann beton pli dirab ek solid a long term. De natir polivalan, sa siman la li kapav servi pou bann proze infrastriktir ainsi ki pou bann konstriksion rezidansiel. Nou bizin sak aksion ki nou pran pou protez nou lanvironnman, pou diminie bann lemision CO2 dan nou latmosfer, be nou ankouraze. E zordi, Kolos pe donn lexanp, li pe prodwir enn siman ki pou prodwir mwin de 30% emision karbonn, e nou ankouraz bann resers, inovasion dan tou le domenn ki kapav protez nou lanvironnman. Kolos Slag Cement pou disponib lor marse apartir lasemenn prosenn. E nou koz aster la lor enn evennman mizikal, group lezander sidafrikin Ladysmith Black Mambazo ki gagn sink Grammy Awards pou an konser pou premie fwa dan Moris, samdi 8 novam dan SVICC. E nou fer enn pwin lor nouvel letan aster la. Selon stasion Meteo Moris, bann niaz depi les sides pou inflians nou letan azordi. Antisiklonn dan sides Maskarin pe fer nou gagn enn letan sek de haute pression lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er: pou ena bon letan dan aswar ek demin gramatin. Tanperatir minimal pou varie ant 16 ek 18 degre lor bann oter ek ant 20 ek 22 degre lor litoral. Dan lapremidi osi pou ena bon letan. Tanperatir maksimal pou varie ant 23 ek 26 degre lor plato santral ek ant 28 ek 31 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi les, sides lor anviron 20 kilomet er e ki pou afebli dan aswar. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lor 2 met. Mare ot demin 2 er 33 ek 14 er 9. Mare bas 20 er 14 ek demin 8 er 30. Soley pou leve demin a 5 er 43. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware.